parcaya, tapi dia pe bicara tara jelas, ngana kutuk pa dia. Amin, Tuhan. Amin. Ya, dia pe muka ya. Ya Tuhan. Astaga, ulu. Betul, paitua ini pambautan. Ngana pe gosip. Jang tara babautan, biasa orang susah. Oh, tu ngana ini, tudu-tudu tete ngana ni batetangga kong ngana tikam dari belakang. Beta tau batetangga kong saya tau pa tete. Apa? Tara boleh bagitu, Otu. Dia tara faida, cuma bini cari doi kong dia dapa makang. Kalu tarada itu menderita. Mari jo, tong pigi, mari, mari, jang di sini, mari, tong pigi, mari. Apa? Orang pe cewe kong ngana pi ambe. Mari jo, tong pigi. Astaga, orang pe cewe kong ngana pi ambe. Kase jaminan, kase jaminan. Otu. Baku abis, mari. Betul. Mari. Baku abis, mari, baku abis. Baku abis. Eh, la ngoni tako baru tete. Bego pololo. Pukul sudah, pukul. Ya Tuhan, kutu pa tete Ali, dia bautang kong sampe di sini. Ya Tuhan, saya tara bautang, kong dong bilang kita bautang. Tuhan kutu pa dorang. Tong hadana tong keng seng hadana. Sin so do tong keng hadana tong keng. Asing kempar kali pintu yang gambai si kempan kan dia. Ngana pe gosip saya tara pancuri, pe soma ada. Tarada, betul, tete yang ambil soma. Otu ngana. Ngana pe gosip, ngana pe soma mai tarada, kong jang ngana curiga. Pancari mai tara tau, cuma bini yang cari doi. Sudah, jang ngoni bamulu, baku abis, mari, baku abis malam ini. Pe gosip. Mari, baku abis. Baku abis. Baku abis. Baku abis. Duduk ke bawah. Sini lontong kade bak opo di sing kade de teng, de sisio, de teng ogono. Bapake koperasi. Jadi, teman-teman, kita cerita lanjut. Tete Ali ini, dia kawin tujuh kali. Tete Ali ini kawin tujuh kali. Tapi tarada ana. Pe gosip. Ngana pe ana cuma dua ekor. Bini masih muda, dia masih muda. Ada dua ekor so kosong. Tapi tete itu tarada ana, tete cuma piara saja, baru kas tukar deng sagu pupeda. Ogono bilang. Tete manyangka lagi. Kase tukar orang pe ana deng sagu kong ngana ada ana dua. Iyo, baru tete ni bajalang su tara bapoha, baru dia bilang itu dia pe calon e. Betul itu, betul. Bajalang so tara bapoha tu. Lah memang kong. Ngoni bajalang maju deng mundur, banya mundur tu kong. Betul, betul itu, Abah Toks, betul. Baku abis, baku abis, baku abis, baku abis. Tako, so tako. Tete tako. Ngoni cari karong kamari, ta isi pa dia. Mari, karong. Cuki ma ini bukang apa, kopra yang mana itu tahu. Memang, memang. Guling-guling sudah, Abah Toks. Guling, tu buka jaket, tu buka jaket. Jadi. Sudah taku pusing ke depan dah. begini. Hei, hei. Ku bilang kau terkadang itu kau se pancuri soma. Apa? Ngana pancuri soma. Butul, tete yang ambe soma. Butul. Asa otu ngana e. Otu. Memang butul kong. Bage pa dia. Malu pa saya bikin mai. Ngana tara soma. Dia kase lari sampe soma di karung. Baru ngoni tau baju ini yang tete pake to, tete ambe di orang pe tali. Butul itu. Butul, tete ambe. Memang. Tegosi. Memang. Saya ini pancuri. Bafoya. Bafoya. Berarti ngoni bicara ini ngoni yang tukang papancuri. Mari Ju, tong pigi Ju. Ju, mari tong pigi. Kase jaminan sudah cewe. Ya Allah, Ju. Nanti dong ganti doi, baru kas pulang cewe. Tanya pa dorang, pa dia, pilih pa. Tanya. Hah? Tanya pa dia, pilih pa tete ka pa dorang. Mana pilih pa dia ka pa saya? Oh. Iya, Allah, Ju, kiapa kalo? Oh, ada saksi di muka umum yang deng 10.000 orang. Tapi Ju, ngana pe cantik-cantik bagini, kong ngana mau pacaran deng nangka Balanda gunanya kincing ini? Alah. Hei, ngana tara faida kong ngana bicara bagitu. Tara sopan. Dede, ngana yang tara sopan. Dong so tako, dong tako. Tete Alis. Betul, tako. Betul. Ceng, ini tapukul jantung ini. Betul. Tukin mai. Ngoni badiam, jang saya bakar di panta, ngoni jadi roket. Badiam. Ngoni badiam, jang saya bakar panta, ngoni jadi roket. Ngana pe dosi. Ngana pe kumis sama deng tuturuga pe kumis. Mari sudah, betul. Orang so dengar ngana pe tujuan. Jadi, teman-teman, Tete Ali ini, dia kawin sebenarnya dia pe anak 17. Kawin pertama orang Totodoku, anak dua. Iyo, tapi yang lima itu sah, yang dua itu tarada. Bagala. Nah, ini bicara ini tara foya-foya. Tapi kalu ngoni tara percaya, Tuhan dia ngoni pe bahasa. Memang, memang. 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 Tete pe ana itu kas tukar deng sagu tumang. Teka gosi. Masakan orang pe ana kasi tukar deng sagu tumang. Orang kalu ana mai cuma sadiki tu dong bangga diri. Memang, baru tete malam ini coba ngoni lia. Topi mera, baju mera, model buah naga ni. Dede. Apa? Apa? Baku abis. Hei. Baku abis. Ju, mari Ju, mari Ju. Dong tako, jantung tapukul sampe. Jangan, jangan, jangan. Model tete ni to, saya kuti, saya tadudu. Jang kase. Kita kas tau pa ngoni. Tete ini kita paling tako tu dia pe tangan kanal. Tangan cuma tulang samua tu dia kong. Timai. Tangan model yang langkuas pe akar tu dia kong sama tako. Sagala. Tara sopan. Ngana yang tara sopan. Ngoni yang tara sopan. Ngana. Iya. Bukan saya. Otu. Tapi tadi malam di hotel kan dong ada kase tete pe doi 800 tu dong baku bage itu, ih. Apa? Dong ada kase doi pa tete. Yang 400 sagala. Tong su pake. Untuk gosip saya tara pake. Kalu saya dong kase kong saya manyangkal, Tuhan dia kutuk pa saya. Tapi kalu ngoni bilang dong kase, kong saya bafoya, akang ngana dapa bahalulul. Jadi lanjut, teman-teman semua. Tete Ali pe bini kedua itu orang Patileang. Orang Pat- Ara Patelean ini dia pe ana ada 15. Ana piara samua, foya, tarada ana. Tarada ana, Tete Ali. Kita bicara ini tara foya orang. Kalu kita bicara kong foya orang, Tuhan dia kutuk pa saya. Tapi kalu kita bilang kong dorang tara percaya, Tuhan kutuk pa dorang. Amin. Baku sumpah kalu begitu, mari, otu sumpah. Mari. Mari. Mari, baku sumpah. Mari. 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 Sumpah. Dong tako, dong tako. Tete Ali ini tako. Me kita lia ni, jang tong tapukul e. Otu lagi ceng, ana e. Otu, mari, saya angka sumpah ini. Sama sudah. Ya kafala mente iba khabara baton lima hafa safar malata agur. Ya ila basara baton khamalen taufik intar sopan. Sapa dene bokorana nya timbal nya banting liliki. Amin. Asa forme inda fam, ya ya sakar hamena. Amin. Ya safin in salaka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya la serimi makoi tegarimi adofin pancuri soma. Ngana yang bahala akang Tuhan. Saya tara papancuri orang pe barang kong dia papancuri. Otu bilang, otu. Tete dia ambe ta pe soma butul. Kimai. Baru pake kas tarobe, baru tara tau manjae soma. Cuki mai, ngana yang tara tau. Tete manjae soma pake jarum tangan kong. Betul. Butul itu, butul. Tidak, gosip. Ngana yang tara tau. Otu lagi, sambarang skali otu. Tara tau. Baru ngoni lia dong pe sandal di bawa te. Kuku, kuku, kuku itu e, kuku. Siapa? Sandal pancuri lagi. Nah, te gosip. Jang tara papancuri. Baku sumpah. Ya Tuhan, kita tara papancuri kong dong bilang kita pancuri. Amin. Saya malu. Tapi kalu saya tara pancuri kong dong bilang pancuri, Tuhan kutuk pa dia. Amin. Jadi, teman-teman, Tete Ali pe bini Patlean tu ana 15 so meninggal samua. Saat ini Tete Ali pe ana tinggal tiga. 17 orang, dua istri yang ada anak, yang lima tidak punya anak. Cewe, lima istri tidak punya anak. Dia pe ana 15 orang, kong dia mo urus pa ngoni? Dia tara mampu urus, baru tara faedah bagini. Astaga. Ala, memang betul. Tara faedah. Ya, jang ta emosi. Iyo, ma saya juga jangan kasi emosi. Ya, petinju ini. Sagala tara hitung. Ta kas jege-jege di mulu tu ancor. Sagala e. Cewe, mari sini. Jang babadekat situ. Otu. Ambe, otu, ambe, ambe, ambe. Manusia kong sama deng paesa. Otu, cei, ngana ini. Tanya pa dia. Tanya. Pilih pa sapa? Tanya. Pilih dulu. Tanya pa dia. Nanti saya bilang pa Ala. Ala! Mana ngana? Anak lelaki cemburu ini. Ada polisi lagi. Ala o, ala e, ala o, ala e. Ngana di mana? Ngana di mana? Ngana pe laki dia mau selingkuh di orang. Tapi Ju, ngana pe cantik-cantik bagini, kong ngana mo pacaran deng patasan busi ni? Apa? Ngana pe cantik-cantik bagini, kong pacaran deng patasan busi ni? Gaga di mana ka? Tong lia kasana model langkuas tu dia kong. Apa? Ngana tara faedah lagi. Sama deng otu lagi. Capat pulang ka dara, orang batagi koperasi. Batul, ada bapinjam. Saya tara bapinjam. Betul, dong ada bapinjam banya. Ngoni dua ini hina pa saya, saya ini tara pinjam-pinjam orang pe doi. Tapi ngoni bafoya di muka umum. Apa? Bapinjam apa kong? Tete bapinjam apa? Dong pinjam doi 500 juta sampe ini bolom ganti-ganti. Ngana pe gosip 100 juta. Ya Tuhan, kutuk pa dia bikin malu di muka umum. Amin. Salah, salah, salah. Mantap habis. Salah. Terkenal. Terhitung, terhitung. Bagi. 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 Tapi kalo saki, ta kase ancor, ta guling-guling bawa di aspal bawa. Ini bukan dorong, bilang ngana guling-guling. Ngoni barani pa saya, Tete? Kita tara tako pa ngana biar badan besar. Ngana Utu. Ngana dengar angin tiop saja, ta undur dia kong. Ngana dengar. Apa? Angin tiop ngoni saja ta atrek. Uti mai. Apa? Baku sumpah. Ya Allah, cewe bilang ngoni biking diri gaga-gaga padahal babou minya angin. Batul itu, babou skali ini. Otu bilang ngoni su 3 bulan tara buang aer, Otu. Jadi, teman-teman, tong lanjut. Tete hidup, bini kedua itu di Patileang, ana 15. Tamang-tamang, supaya ngoni tau, Tete selama hidup di Patileang itu, buaya itu orang Patileang samua tako. Tete dia pegang buaya hidup tu, langsung Tete pikul di bahu. Coba Tete carita sadiki. Tete carita. Tete buaya mo. Tete carita, coba dia pe carita bagimana? Buaya dia sandar di pinggir pante, di kampung lagi. Kong saya lia. Jang percaya, Bafoya. Jang percaya. Di pinggir pante. Tete ini kalo bacarita. Ala memang kong. Otu lagi, Tete mas carita kong pi potong-potong tu. Ayo lanjut, lanjut. Dong lia-lia itu su apa buaya. Jang percaya, foya samua. Saya ini bicara tara babafoya. Amang ngoni badiri me totofore kong Tete. Astaga lah. Kong ngoni tangka buaya. Ular ma dia tako dia ini. Batul. Pe dalam dapur kong, dia pe bini dia lia kong dia pangge. Otu. Ular dia maso ni apa tong pe dalam dapur. Dia lia ka sana langsung dia lari kaluar. Foya, Tete yang lari sampe sandal talapas baru, astaga lah. Cei, kita pe bicara ini kan kita foya, Tuhan dia kutuk pa saya. Tapi kan apa, ngana yang apa, kong carita bilang kita bafoya. Amin. Amin. Jadi lanjut, Tete carita tadi yang buaya tu, kase lanjut dulu. Buaya, orang tua ini dong lia-lia di pinggir pante. Nah, saya kan sa pe rumah di balakang kampung, Kadara. Sa kaluar kalau orang tua dong lia-lia itu, dong ada barapa orang lia-lia. Paling foya, eh. Ngape kau? Lain bicara tara babafoya. Otu, jangan dulu Tete pas bacarita kong cai ngana potong-potong tu. Lanjut. Sa lia, ih, sana dong lia apa itu dia? Kong sa ka sana. Ngoni lia apa itu dia? Puis. Ini buaya. Astaga. Apa kau? Kita masih bicara, sa tara bafoya. Ngana banta, Tuhan kutu pa dia. Kong kita ka sana. Ngoni lia apa itu dia? Ya, ini ada buaya satu dia basandar ka dalam. Jangan percaya. Puis. Ngana pe goki. Bacarita kong pe foya sampe. Kita lia ini. Ci. Kong tanya, ngoni lia apa itu dia? Astaga lah, ya. Otu, ce. Orang mas bicara tapi potong-potong. Ce, ngana ini. Terus. Kong sa ka sana. Ya, dong lia ular tu dia lari sampe calana. Ngana yang lari tu kimai. Terus. Kita tanya bilang, ya, ini ada buaya satu dia basandar. Ular saja tako, apalagi buaya. Astaga lah, Tete. Ta ka sana kong ta. Foya, Tete bafoya ini. Otu, ce ngana ni, Tete mas bacarita jang banta-banta, Otu. Jang, saga. Terus. Sa ka sana tanya, bilang ini ada buaya kong tong lia-lia ini. Kong sa ka sana ya, ma buaya dia ada sandar. Kong sudah. Ya, angka kong sa pikul. Kong sa bawa ka dalam pa sa pe bini pe keluarga dia pe apa, di dalam rumah itu, di dapur. Ada. Dia pe panjang bagini ka. Iya, betul. Kong kita isi di situ, kong dia piara. Oh, begitu. Kong waktu Tete bawa tu bagimana dia pe perjalanan itu? Apa? Yang Tete bawa dari jembatan ka rumah itu. Ce, Otu bilang dong lari sampe tabrak bentor, kong dong foya. Bagimana? Batul dong foya, dong tako. Me ular saja lari sampe sana. Ngana pe. Ngana yang tako kong dia bilang pa saya. Coba nanti ngoni tanya pa de pe bini tu Ala. Kita percaya pa Tete. Dong ini dong foya samua ko. Ya, Tete, ampong ular saja ngoni tako tu. Ngoni bilang buaya lagi. Kalu butul kita tako itu ular, kong sudah bareti. Batetangga kong bagara sumpah itu. Tuhan dia kutuk pa saya, tapi kalu butul kita pe bicara kong dia manyangkal, akan Tuhan dia kutuk. Amin. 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 Jadi lanjut, Tete Ali itu paling hebat. Buaya me dia tangkap. Yang kedua, di Patileang sana, dong kase nama pa Tete Ali itu cuma Tete Ali Dolosi. Karena yang foya samua. Batul, Bapak, ya. Ngana ini paling putar bale. Saya ini batetangga deng Tete Ali, mangael me tara pernah, nilong me tarada. Kita ini tara babafoya. Saya biar apa me saya tau mangael, ngana tara tau mangael. Astaga. Kalau bagitu cerita yang tu Tete Ali mangael ikan dolosi itu, dia pe carita bagimana? Ama dorang di sana kan di Patiliang bolom tau mangael dolosi. Jadi kita ka sana, kong sa tinggal pa pasar, pa Puis, babom baru. Pegot! Bicara ini bae-bae kong ngana ba apa tu? Kong, ta pi ambe kayu api, baru aer kering to. Ta ambe kayu soki. Ta ka sana kong kita so apa abis, potong-potong kong samua di parau. Ta rasa buang aer. Dong babom, dolosi itu dong bom. Ngana pegot! Ala memang Tete babom kong leko babom. Batul, abang, butul. Bage. Astaga. Ini lepa karena orang pe hana, Tete. Anak-anak, awas. Ya. Jangan. Anu, abis itu kayu ini, kong kita rasa buang aer basar ni. Kong kita iko di akar-akar kopi. Tapi dulu ka bawa aer masing dia baru nae ka darat to. Puis, Tete. Foya bae. Oh, tu ngana ni. Lempar saja me salah, kong kase jago tu. Jang percaya Tete carita itu samua foya. Misi tu bagimana tu dia? Kong Tete. Ta pulang kong kas tau pasal papa piara. Tete. Iya. Minta maaf sudah, Tete, minta maaf. Ana maaf. Tete. Tangga kong. Bilang, "Om, Tete. Parau di laut tong itu, Tete. Lobang, Tete. Mangael dulu." Tete. Kong dia bilang, Tete. Hei! Orang mas bacarita tu jang potong-potong. Amerika deng Jepang ada dengar. Cei! Tete, Tete. Tua dia bilang, Tete. Ana atu sudah tong tara tau, sudah. Tete. Kong kita mangael dulu satu hari dua kali. Huis, bafoya bahaya ampo. Mangael ko satu hari. Bafoya kong jang bagitu bae. Kita paling tara suka. Memang, memang foya, memang. Gosi. Batul, dong bafoya. Baku abis. Baku abis. Baku abis. Kong bacarita kong dong bicara tara sopan. Me foya samua tong tara percaya to. Ngana pe gosi. Betul, Tete tara percaya. Mari, betul. Baku abis. Kase yang utuh tu. Otu tara boleh begitu, Ce. Otu baca dong pe aer dulu tu, Otu baca dong pe aer. Baca dong pe aer. Tunggu kita biking aer dulu, kalu kita pe aer tu sudah. Tunggu kita biking aer dulu. Kumis ngana, au umi ngana, koloko, soa-soa. Minum aer itu la takancing. Dong ini ni. Ada bacarita kong suka potong-potong, eh. Memang foya, potong. Oh, sudah sa kase itu, itu, tang. Tete. Jang, Tete. Ya. Tete. Tete. Kong. Tete. Tete, orang pangge. Tete. Orang mas bacarita. Tete. Kong. Tete ya. Ta kase turun. Tete. Tete, orang pangge ya, Tete. Sampe di pante kong. Puis pe pongo bai. Kong. Tete. Tete. Puis bafoya bai. Palo. Mai. Kalaka Tuhan dia kutuk pa ngoni bilang ngoni. Kong. Tete tara pernah mangael. Kamari. Tete cuma babom. Ana pe gosi. Baru bom me cuma lema dalam tarael. Ana cuma dua baru bangga diri. Kong dong kamari di ikan, kong dong lia cuma ikan dulu situ. Muha diki na carita saja sambil baca koran ni. Babom, dong tanya ngana babom, ih. Sa tara babom, kalu kita babom kong tara dengar dia pe babunyi. Jangan percaya, Tete Ali itu ciom aer masing saja muntah. Betul. Cuki mai. Mana yang tara tau di laut? Kalamaring tu nae kapal, Tete Ali muntah sampe di kamar bagini anteru e. Iyo, betul. Batul. Kutuk apa? Kutuk pa dia. Dia paling apa, hianat pa saya kong. Mari, baku sumpah, begitu. Amin. Mari, baku sumpah, eh. Baku sumpah. Baku siri, baku tiliki. Mari. Ya. Mari. Penonton, ngoni dengar samua. Jadi, Tete pernah sigaro pa saya pesta. Dia pangge pa saya. Oh, tu. Ngana yang bawa pa saya baru ngana bicara. Mai. Coba bacarita bagimana dia pe carita pesta? Hah? Dia pe carita pesta bagimana? Bapesta. Nah, dia kamari panggil pa saya, dia bilang di Kilo 3 Dara dong bikin pesta. Kong tong ka Dara la tong baronggeng. Tete yang sigaro pa saya. Ngana pe gosi, saya ini bicara tara bafoya. Tuhan, kalu butul kita bafoya, kutuk pa saya. Tapi kalu dia kase bafoya kong ta bilang kong dia tara ini, Tuhan kutuk pa dia. Amin. Terus, terus. Kong tong ka Dara dia gonceng. Sampe di Sibua, dia turung la tek dulu kasana di apa, di dalam. Saya kasana, saya tanya, dia tunggu di luar. Kong kita tanya, "Ini ngoni biking apa ini? Ngoni biking pesta?" Bilang, "Tarada, tong pe keluarga meninggal kong biking apa, makanan, sabantar mo babaca kong." Dia so lari. Kita kaluar kasana, dia so lari kasana. De pe Sibua bagini, de pe jauh. De pe jauh sama deng di mana? Di sini, jadi sama di sana. Kita kaluar kalaku. Tete yang lempar Sibua, orang mati pe Sibua. Ngana yang lempar. Astaga. Saya yang lempar. Sumpah lagi kong. Tete dia lempar Sibua, orang mati. Tuhan dia kutuk pa saya, tapi kalu ngana, kita tara lempar, kong ngana bilang saya lempar. Tuhan, dia yang lempar baru dia menyangkal. Tuhan kutuk pa dia la dia rasa. Toba. Yang lempar itu Tete. Jadi saya bilang, Tete. Ngana yang lempar baru dia lempar Sibua kong babunyi, dia so lari. Dia lempar pake apa? Pake batu. Foya, Tete. Tete yang sigaro pa saya. Oh, tu, tong pigi pesta Kilo 3. Bage. Oh, tu, tara boleh bagitu. Tara boleh bagitu, Otu. Terus, memang Otu ini memang kong waktu itu Otu pe lempar kong orang meninggal dong kaluar ka tarada, orang keluarga meninggal dong kaluar ka tarada. Bagaimana? Orang keluarga meninggal di Sibua tu dong kaluar ka tarada, oh tu lempar tu. Dia lempar tu Sibua, abis dia lari. Orang rumah dong kaluar ka tarada. Hah? Orang rumah kaluar ka tarada. Tarada. Kaluar, dong dusu pa Tete, Tete lari sampe. Ngana pe gosip. Ya Tuhan. Dia pe bicara itu kalu butul, Tuhan kutuk pa saya. Tapi kalu dia manyangkal dia pe perbuatan itu kong dia manyangkal, Tuhan kutuk pa dia. Amin. Amin. Ta kase lurus, kase butul. Jadi Tete yang sigaro pa saya. Tuking mai. Hei, la ngoni manyang, astaga, Tete, ya. Ya, di Tanah Tinggi dara, dong bapesta kong tong kadara la tong baronggeng. Kong sudah, dia bilang, "Ngana pake baju bae-bae, calana panjang." Kong sudah, dia gonceng kadara. Kong kita turun ka bawa, dia bilang, tong sampe dia bilang, "Coba ngana turung la cek di dalam dong biking apa ini, pesta ka?" Astaga, nang sampe. Saya tanya, bilang, "Tarada ini tong pe orang dong meninggal kong tong biking apa?" Itu Tete pake calana pendek ka, pake sepatu, samua lengkap? Ma kita pake, ma bilang pesta kong kita bapake bae-bae dang. Ya, kita tau. Ade, ade, ade. Baru ngoni tau Tete ini to, dia jaga babahobang ba mandi. Betul. Apa? Memang, memang. Betul itu. Bahoba deng. Ngoni ambe ba pe daster di tali itu. Apa? Ngoni ambe ba pe daster di tali to? Sagala. Otu, Otu, Otu bilang Otu. Batul itu. Berarti ngoni dua ini pambafoya. Memang. Masa kan mo parampuang kong dong ini kong tong bahoba-hoba? Ya Tuhan, kalaka kutuk pa dorang kan. Kumis sama deng soa-soa mai putar balik. Memang. Ya Tuhan, jangan. Ya Tuhan, dia manyangkal kong tutup pa dia, la dia rasa. Tara kanal, ya Tuhan. Ya Tuhan, Tete ini dia pancuri, sama deng ambe orang pe daster di tali. Kita ini tara papancuri tu kimai. Baca, baca, baca. Sama deng tadi itu. Apa? Kita tara apa kong dong bicara bagini dong hianat pa saya, dong biking malu kong Tuhan kutuk pa dorang. Kita tara kesalahan bagitu kong dong fitnah. Jang dengar. Tete bafoya. Kita ini tara. Baru dong pe topi ini to tara cuci-cuci, me. Batul itu. Batul to tu? Batul. Tara cuci ka tarada ka bukang ngana pe urusan tu kimai. Memang, memang. Basombong. Kos kaki itu me tara pernah cuci, so banyamuk itu. Betul itu, betul. Tete cuci sadiki, kasi malu bahaya kong. Cuci ka tarada ka bukang ngoni pe urusan. Ya Allah, dong bilang-bilang, barani cuci la ngoni su tara kaweng, ngoni kaweng deng sapi. Ngana yang kaweng deng sapi. Mai. Tau, tara sopan, tara sopan, tara sopan. Baku sumpah, baku sumpah. Mari. Mari sini, baku abis, mari, baku abis. Ya, dong lia cewe tu dong pe muka pi sawang. So tara bapoham hidup, ya. Ye. Model deng ikang mujair ni. Sawang model deng. Ya, ya. Ini dia cemburu, ya. Umum. bikin bibir model ikan tatabola ni. Muka kong dia cemburu. Amin. Deng, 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 dakat, deng, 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 dakat, deng, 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 dakat, deng, deng. Deng, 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 dakat, deng, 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 dang, dang, tanda, dang, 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 dang. Eh, saya pastiu, ini barenti, saya pastiu, dengar, pastiu, barenti, barenti. Barenti. Oke, lagu nae. Kita break sebentar, lagu nae biar Tete baronggeng. Operator, lanjut. Operator, lagu. Boleh sudah, so tua kaba kong bangga diri sampe.